Kwrak salo sak sakni achaimani salo Krishnapur amchaini Bilaiham Reang kamini porinai cherairokni yago khata kolom bagwi rwkha TTAADC ni EM Suhel Debbarma. Abo hai kheno kamini okra chakrarokno sati tei kwtwi kothok bagwi kamini lukurokni bisingo kaisa mukumu khwlaiwi kabukha mwchang Suhel Debbarma. Bisi brumno phaio achaimani sal, phiyaba achaimani sal brumno phaiya lukurokni hamjakma. O swngcharo kwthang tongnani bagwi rang puisani logi logi nango lukurokni kubui hamjakma tei khairokma. Phiyaba kwbangkuk kuchuk kotor bororokno tongkosong lukurokni kubui o hamjakma tei khairokmano sininani rwngyakho. Aboni bagwi hayungni kwbangkuk bororokno kwrwi tei chukya nukhungni bororokno hamjaknani rwngya tei borokno kubun nasikmung bai justice khlaio. Phiyaba TTAADC ni EM mwchang Suhel Debbarma sak baithang swkangni simino abo hai biyal nukhungni bachaui phainai wngmani bagwi tongkosong lukurokni biyal tei birmano kaham kheno buchiui mano. Aboni bagwino kwrak salo Rajakhor Agulini kuchuk kotor bororok bai sak baithangni achaimani sal palaiyaui Bilaiham Reang kamini kwrwi nukhungni cherairok bai sak baithangni achaimani sal palaikha TTAADC ni EM Suhel Debbarma. Kamini cherairok bai birthday ni cake ramani logi logi kamini porinai cherairokni yago khata kolom bagwi rwkha TTAADC ni EM Suhel Debbarma. Abo hai kheno kamini okra chakrarokno sati tei kwtwi kothok bagwi kamini lukurokni bisingo kaisa mukumu khwlaiwi kabukha mwchang Suhel Debbarma. Aboni yagulo chini khorang bai kok sanani thangwi TTAADC ni EM Suhel Debbarma tamo sakha, phaidi khwnalaiano tabuk. Chwng tini o chini Bilaiham kami o phaijak. Tini ani achaima salo rwgwi ang every year no achaima salo kisa misa je chukti ang lukurokno hamjakmung ni bisingtwi borokno ang hamjakmung yapharo. Thanai bisi rogo bo chwng kwbangma jagao thangwi chwng kisa misa je chukti chwng chubalaio. Tai 2019 o oro phai chwng health camp rok bo khlai lai phaikha. Tai chini oro lukurokno chwng kisa misa je chukti chubalai phaikha. Takle bo haino hai jora mankha ba srapsa bong kamio phai chini cherai bwsa bwsa rokni bagwi haino je chukti hamjakmung yapharnani bagwi bongno khata kolom sweets rok twi phaikha. Tai borok malai belai kheno khakchangkha. Tai bong amchai phaiwi bongni je hamjakmung, borokni je tini o jorao phaiwi borok bai malai belai kheno khakchangkha. Tei omo hai kheno chini o chwrairok borok kaham khe pori future o borok kaham kuchuk kotor wngthung hwnwi bongni bagwi ang surimung tongnai. Tei tini o amchaio chini tongo amchaini chini vice chairman tei chini okrarok tongo, borok malai bo belai kheno khakchangkha. Tei amswk. Birthday palaimani yagulo kamini lukurok bai borokni jwngjal tei biyalrokno twiwi kok salaikha TTAADC ni EM Suhel Debbarma. Abo hai kheno borokni kwcharo TTAADC ni khoroksa montrino manwi belai kha kwchangjak laikha Bilaiham Reang kamini joto lukurok. Krishnapurni simi Omitni kokthum, chini khorang.